potensiál sira iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Ba edisaun ida-ne'e, hamutuk fali ho ha'u, Metri Martins, iha programa Feto iha Karreira. Ba edisaun ohin, ami sei aprezenta feto potensiál Timor ida ne'ebé ke mezmu nia single parents ou faluk, maibé la hamate nia an atu sai feto ida ne'ebé maka independente. Ho mehi ne'ebé aas atu sai produtividade ba nia estudu liuliu iha mestradu. No hakarak hatudu ba mundu, liuliu feto Timor katak brani hamriik mesak hodi luta ba nia karreira. Hakarak hatene kle'an kona-ba edisaun ohin ba feto potensiál Timor ida-ne'e, ita akompaña lai nia profile tuirmai ne'e. Feto sai hanesan sasukat, sai mós hanesan figura ba feto maluk seluk. Iha programa Feto iha Karreira, buka tuir feto potensiál Timor-Leste, tuir realidade moris. Ida mak hanesan Señora Mariana da Costa, ne'ebé hakarak fahe nia esperiénsia lala'ok vida umana ba feto maluk sira seluk. Lori tempu ne'ebé naruk atu komprende situasaun moris, sai hanesan single parent. Ne'e la'ós buat foun ida ne'ebé akontese iha sosiedade nia leet. Na realidade, moris buat hotu sei mai ho nia tempu, karik ita hatene atu agradese no obedese tuir tempu ne'ebé termina ona. Edukasaun formál sai hanesan sasukat ba ema hotu nia futuru, maibé depende ba ema ida-idak atu hili no termina nia dalan. Mezmu iha situasaun ne'ebé difisil, Señora Mariana da Costa hahú nia ensinu primária ba to'o iha ensinu sekundária iha okupasaun Indonézia. Hahú nia ensinu superiór iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Fakuldade Edukasaun, Departamentu Inglés, ne'ebé to'o de'it semestre 5. Iha parte seluk, Señora Mariana da Costa, feto ne'ebé kurioza tebes hakarak aprende iha ema nia rain. Hahú tuir bolsa estudu ne'ebé oferese husi governu no uza oportunidade refere ba kontinua nia estudu iha New Zealand, iha Auckland University of Technology, Fakuldade Turizmu no Ospitalidade. Remata tiha nia lisensiatura, Señora Mariana mós lakohi lakon oportunidade hakarak kontinua nia mestradu iha área turizmu nian iha DIT. Señora Mariana da Costa sai hanesan feto potensiál ida ne'ebé bele esplora nia an no sai modelu ba belun feto sira seluk atu define tempu tuir ita hakarak, hodi bele hetan netik fini iha edukasaun, étika no morál ba família no sosiedade. Single parent no iha oan na'in-rua, mane ida no feto ida, sai mós hanesan feto ne'ebé iha karreira atu bele ajuda dezenvolvimentu rekursu turizmu, tuir edukasaun ne'ebé nia aprende ona iha nia estudu, bele kombina ho ema nia inovasaun iha rai-laran no bele fó koñese Timor ba mundu tuir dixiplina turizmu nian. Remata tiha nia estudu iha New Zealand, fila hikas mai Timor, hodi bele fahe nia esperiénsia estudu nian liuhusi atividade servisu sira. Hahú servisu iha Ministériu Turizmu durante tinan 3, sai hanesan Officer International Relation, será que ho durasaun ne'ebé naruk, Señora Mariana da Costa mós hakarak servisu iha parte seluk, la'ós de'it iha governu. Aleinde husi Ministériu Turizmu, Señora Mariana da Costa hahú fali servisu iha German Cooperation durante tinan 1, sai hanesan Travel and Event Manager. Agora daudaun servisu iha Embaixada Austrália nu'udar Defence Officer Manager. Realidade moris ne'ebé feto potensiál ne'e hasoru, katak buat hotu sei la muda an se ita rasik la iha asaun no fó balansu ba atividade servisu liuhusi maneja tempu. Sai mós hanesan inan ida, Señora Mariana da Costa hanorin nia oan sira moris independente liuhusi esforsa tomak no brani atu defende no fahe tempu iha situasaun saida de'it. Nu'udar inan hatene ona lala'ok domin, sempre pasiénsia hasoru realidade. tanba família hanesan fondasi ida ba moris iha esperansa ba futuru. Nu'udar Misaun Katólika, Señora Mariana da Costa tau fiar ba Jesus hodi bele rezolve problema mundu nian, hodi hetan solusaun ba nia moris liuhusi nia harohan. Halo buat ne'ebé di'ak ba buat ne'ebé di'ak, hodi bele hetan buat ne'ebé tuir esperiénsia ne'ebé Señora Mariana da Costa nia istória. Ba balu feto potensiál sira iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Daudaun ne'e ha'u hamutuk ona ho feto potensiál Timor ba edisaun ohin nian, Mariana da Costa. Olá, mana. Di'ak ka lae? Di'ak ka lae? Di'ak. Pasau loron atividade buat hotu la'o di'ak? La'o di'ak. Obrigada. Tá, mana prontu atu ita entrevista? Sin, prontu, ezatamente. Ezatamente. Oke, ba maluk feto potensiál sira, ita-nia bainaka ka feto potensiál ba edisaun ohin nian, Mariana da Costa, prontu tebes. No hakarak konvida ba ita hotu katak feto potensiál la'ós de'it bonita, maibé tenke ser matenek. Liuhusi estudu ne'ebé maka ita iha. Tanba ida-ne'e hakarak hatene kle'an kona-ba estudu husi Mariana da Costa, akompaña de'it ami-nia dada-lia tuirmai ne'e. Mana prontu atu fahe esperiénsia mai ami kona-ba estudu? Sin, ezatamente. Ita belun tiha lai karik. Di'ak. Cheers. Oke. Oke, mana, mana konkorda ka lae? Feto potensiál la'ós bonita de'it, presiza matenek mós. Konkorda. Tanbasá? Konkorda tebes. Feto ne'ebé mak, feto hanesan umana ida, nia tenke ser la'ós hatene, haree fíziku, maibé tenke mós iha brain, tenke mós iha kakutak matenek. Ne'e maka feto potensiál. Sin, tenke ser. Oke. Liga ba iha mana nia estudu, mana bele esplika mai ami prosesu estudu husi nivel SD, Sin, báziku to'o mestradu. Sin. Ami, ha'u eskola iha SD, iha Indonézia nia tempu, to'o SMA, ka iha eskola sekundária, to'o iha SMA, iha Indonézia nia tempu. Depois mai universidade, mak iha Timor nia tempu. Depois de 99, ita fila fali mai, mak ha'u kontinua eskola iha Universidade Timor Lorosa'e, UNTL. Depois, wainhira ha'u seidauk remata, ha'u mós bá foti, tuir bolsa estudu, ha'u bá atu eskola iha Nova Zelándia. Iha eskola UNTL foti departamentu saida? Ha'u iha inglés. Inglés. Sin, depois atu sai mestre. Ah, sai mestra. Sin, mestra, sin. Sin. Depois tuir fali bolsa estudu ne'e, momentu ne'e iha semester hira, mana? Natoon ne'e ha'u sei foin semester 5 ida karik, foin mak tama. Mana, ne'e klaran ona ne'e? Sin, klaran ona. Semester 5 ka 6 ona. Iha klaran ona. Wainhira ita tama, depois iha bolsa estudu, koko de'it, hanesan koko de'it, koko sorte. Koko sorte de'it, maibé liu. Maibé liu ne'e mak tenke deside duni, ita tenke ser deside. Ade, bá eskola tinan ida rua ne'e, ne'e para buka esperiénsia, buka esperiénsia, oinsá bá seidauk bá iha ema nia rai, malae nia rai, ne'ebé koko sorte. Oinsá sira-nia estudu, sira-nia estilus de vida. Moris vida, loroloron nian iha ne'ebá oinsá. Sin. I depois kontinua fali S2 ou mestradu iha? Sin, iha DIT. Ha'u foti fali iha DIT. Natoon ne'e, wainhira ita servisu ona la iha tempu barak para ita atu halo ita-nia, liuliu hanoin ba estudu. Ita dadeer-saan okupadu to'o lokraik, ne'ebé ladún iha hanoin ka oras. Ne'ebé wainhira DIT loke ninia estensaun ba MBA, iha kolega balu ne'ebé mak tuir ona iha servisu fatin. Ne'ebé sira hanesan pasa informasaun. Influénsia fali mana? Influénsia fali ha'u, ada bá koko tuir to'o. Mas fleksivel loos, depois de fora de área, oras servisu nian, ne'ebé oras rua de'it, ne'ebé sente posivel bele tama. Mana bele mós fahe motivasaun mai ami, tanbasá mana hakarak estudu ho nivel ne'ebé ke aas tebes to'o mestradu? Ha'u hanoin hanesan ohin ha'u dehan, ita tenke ser nafatin esplora ita-nia an, liuliu ita sei tinan ida ne'ebé mak ita bele, ita sei middle age ka, ita iha servisu ne'e, ita mós hanesan sai ezemplu, la'ós sai ezemplu, ne'ebé ita hanesan gali nafatin, esplora nafatin ita-nia an, to'o iha ne'ebé mak ita aproveita, sin, aproveita tempu, oportunidade ne'ebé mak iha ita-nia moris, sin. I tanbasá maka iha nivel lisensiatura mana foti turizmu, i depois kontinua mestradu foti nafatin turizmu. Será que ita-nia nasaun Timor presiza rekursus umanus ba turizmu ou oinsá? Sin, tanba saida ha'u foti lineár nafatin, ha'u eskola ne'e, buat ne'ebé mak ita halo, ita tenke apaixonadu ba ida-ne'e. Ita tenke passion. Eskola tuir apaixonadu. Sin, ita, komu ha'u gosta halo viajen, gosta la'o. Ai, tanba mana ne'e, ha'u mós, mana. Sin, tanba ne'e, turizmu área ida ke hanesan moris, viver, ne'ebé wainhira ita bele koñese ema barak, haree buat foun, buat ne'ebé kuriozidade, sin, liuliu ema nia língua, ema nia hahán, ema mós, ema nia environment ne'ebé diferente, sin. Fatin baibain, maske ema bele bolu ita hanesan vizitór ka, ou turista ka. Maske ita tenke, sei lá, gasta osan, gasta tempu, i ho disponibilidade ne'ebé mak ita iha. Ne'ebé ha'u hakarak eskola ka tuir ne'ebé mak iha, ne'ebé mak ha'u gosta. Ha'u gosta. La'ós hala'o buat ne'ebé mak hanesan sai fali todan ka beban ida mai ita. Sin. Depois de mana kontinua to'o mestradu turizmu, mana iha planu ruma ba iha turizmu Timor nian, ka oinsá? Sin, ha'u, rekursu ne'ebé mak ita iha, liuliu ita iha mina, ezatamente iha mina. Maibé mina ne'e kan hanesan ita-nia rekursu ne'ebé mak ita labele, naran saida fali kala, sin, metin. Ita tenke esplora buat ne'ebé mak foun. Ita bele haree nasaun-nasaun sira seluk, ida-ne'e hanesan ezemplu ba ita Timor ne'ebé mak nasaun ida ki'ik, no mós ho ema ne'ebé la barak. Sin. Maibé ita tenke esplora buat sira ne'ebé mak ita iha, liuliu ha'u hanoin turizmu ne'e área potensiál. Mana gosta liu ba natureza ka ou? Natureza ne'ebé mak ita iha, kombina mós ho ema ninia hanoin, inovasaun ho, sin, ida-ne'e bele sai mós daya jual ida, sin, ba ita ninia ne'e para bele, komersiál. Sin, komérsiu ita-nia an para ita bele, poténsia ne'ebé mak Timor iha, liuliu área turizmu bele fa'an fali ba iha ema sira ne'ebé mak vizita ita-nia rai. Wow, mana ne'e kapás tebes. Mana, difikuldade saida maka mana hasoru iha mana nia nivel lisensiatura iha Nova Zelándia, i no mós iha mestradu iha Timor? Sin, wainhira ha'u eskola iha Nova Zelándia ne'e, primeira vez ha'u sai ba liur. I semana rua pertama iha ne'ebá, primeiru ne'e ha'u sente todan tebes, liuliu kona-ba hahán. Oh my God. Hahán ne'e ha'u sente todan, tanba ita la, baibain ita han etu. Sin. Maibé ita la han etu ona kala, ne'ebé ita han paun ne'e, mai ha'u ne'e hanesan dezafiu, dezafiu, sin, challenge. Maibé semana rua, semana tolu hanesan ne'e, adapta, ha'u sente, sin. Maibé hakarak ka lakohi ita tenke adapta tuir ema ninia fatin ne'ebé mak ita iha. Loos. Ne'ebé ha'u koko, maibé hanesan iha ne'ebá mós iha hanesan ema bolu Chinese supermarket sira ne'e, ne'ebé mak iha ita bele bá hola, maibé lori tempu, lori tempu, maibé ita tenke endure ka, bertahan ya, wainhira ita hasoru difikuldade sira hanesan ne'e. Karik língua ka culture shock ruma? Língua ha'u la hanoin la iha problema, tanba ha'u eskola ne'e mós eskola inglés, sin, maibé kultura, ha'u hanoin kultura mós ladún. Liuliu sira promove buat ida respeitu malu ne'e mak maka'as tebes iha ne'ebá. Ne'ebé hanesan ha'u la iha, ladún iha, culture shock ne'e mak hanesan hahán ou buat sira ne'e de'it, maibé dixiplina mós importante, ne'ebé karik ida-ne'e mak hanesan halo motivasaun. Maibé nia solusaun hanesan ohin ha'u dehan, ita tenke hanesan bertahan, adapta, enkoraja nafatin ita-nia an. Sin. Katak ita bá ema nia rai, ita buka matenek. Sin, ita hakarak buka matenek, ita hakarak buka esperiénsia, akaba, ya. Sin, akaba iha tempu ne'ebé mak determinadu. No ita fila fali mai, ita implementa fali ita-nia matenek sira ba ita-nia sosiedade. I depois oinsá mós iha mestradu iha JT, difikuldade karik hasoru ou tanba eskola kalan karik TPC barak liu ka oinsá? Sin. Sin, wainhira ita iha DIT ha'u ladún sente dezafius barak, tanba iha ita-nia rai-laran, depois ita la dook husi família. Karik, sin, la dook, depois karik tanba kolen de'it. Loos. Tanba depois de servisu ita bá fali kontinua halo kedas ba estudu. Maibé hanesan ha'u dehan, fleksivel, DIT sin fleksivel tebes, maibé ita ladún sente hanesan preokupa loos. Loos kedas. Mana, durante ne'e sé mak apoiu mana nia nivel estudu husi báziku to'o iha nivel mestradu? Husi nivel báziku to'o sekundária ne'e totalmente husi família, inan-aman. Maibé husi universidade, inan-aman mós suporta, maibé família, mana, maibé nia bolsa estudu, mana hakarak independente. Sin, hakarak independente, naran saida rasik, selu rasik wainhira mestradu. Mana bele fahe hela mana nia xave susesu ba ita-nia feto potensiál sira seluk ne'ebé ke daudaun akompaña programa ne'e kona-ba susesu nia estudu. Wainhira ita hakarak atinje buat ruma, ita iha mehi ne'ebé ke aas, labele dezanima ita-nia an. Oke. Tanba ita mós hanesan ezemplu. Loos. Ita mós hanesan ezemplár ida ba ita-nia, liuliu ba ita-nia família, ita-nia komunidade, no mós ita-nia sosiedade. Saida mak ita fó, saida mak ita iha, ida-ne'e mak ita oferese. Loos kedas, mana. Entaun mana, ita pauza lai, depois mak ita kontinua fali ba iha segmentu daruak. Oke, maluk feto potensiál sira, husi dada lia ho mana ba segmentu estudu nian, ha'u hakarak konklui katak ba ita hotu aproveita oportunidade ne'ebé maka iha, hariku ita-nia an ho skill, talentu, matéria ne'ebé maka ita iha, tanba tempu ida ita sai ezemplu motivasaun ba ita-nia feto potensiál sira seluk. I tuirmai ami sei dada lia hamutuk ho mana, ita sei perkore fali mana nia karreira. Maibé ita akompaña lai publisidade tuirmai ne'e. Nafatin hamutuk ho ha'u, mana Mariana da Costa, iha programa Feto iha Karreira. Oke, iha segmentu daruak nian ami sei perkore hamutuk mana Mariana da Costa, hanesan feto potensiál Timor nian, iha nia estudu. Hanesan ita hotu-hotu hatene katak iha sosiedade feto Timor tenke ser ezije sai feto ida ne'ebé maka iha karreira. Ida mai ho nia razaun karreira ba família, tanba sustenta família ou ho razaun oin. Maibé oinsá ho mana Mariana da Costa nia karreira? Tanba ida-ne'e hakarak hatene kle'an kona-ba razaun karreira kona-ba mana Mariana da Costa, akompaña nafatin ami-nia dada lia. Mana, ida ne'ebé ke sai kuriozu ba ha'u i no mós ba ita-nia feto potensiál sira ne'ebé akompaña daudaun programa ida-ne'e. Sé maka suporta mana nia karreira? Será que família maka sai hanesan razaun ba mana? Oinsá? Sin, ezatamente. Primeiru, família. Família maka sai suporta primeiru ba iha ha'u-nia karreira, no mós iha ha'u-nia saida maka ha'u-nia lala'ok, iha ha'u-nia atividade loroloron nian. Ne'e primeiru. I segundu, ha'u-nia an rasik mak motiva ha'u hodi ha'u bele servisu ou hala'o atividade ne'ebé mak bele fó tulun ba família uma laran. Jadi hanesan self motivation importante mós. Oh, wow, apresia tebes. Depois de mana akaba lisensiatura iha Nova Zelándia, servisu dahuluk saida ke mana hala'o até to'o agora iha Embaixada Austrália? Wainhira ha'u akaba estudu iha Nova Zelándia, ha'u fila kedas, depois mai servisu iha Ministériu Turizmu, iha ne'e. Wow, eskola kontinua nafatin iha Ministériu Turizmu. Sin, ha'u eskola, depois de eskola mai tama ou join iha Ministériu Turizmu. Depois de ne'e, mais ou menus tinan tolu ho balu, husi ne'ebá mak ha'u buka tan fali atividade seluk, Ida-ne'e servisu challenge ida ba mana ka? Sin, hanesan dezafiu ida mai ha'u. Será que ha'u servisu de'it iha parte governu nian ka ha'u bele servisu mós iha parte seluk, NGO ka ou servisu iha parte seluk, la'ós iha governu de'it. Oke, aleinde ne'e iha servisu part-time ka iha parte balu, kompañia balu? Sin, ha'u servisu, wainhira ha'u servisu, hala'o servisu iha Ministériu Turizmu, ha'u iha ne'ebá hanesan officer ba international relation. Ne'e husi tinan hira? Ne'e natoon ne'e iha 2011 até hotu até 2013 ida hanesan ne'e. Ida-ne'e ha'u servisu, ha'u halo hanesan part time hanesan lecturer ka hanorin mós iha UNTL, iha Fakuldade Ekonomia, ha'u hanorin mós matéria ida kona-ba eventu. Ya, oh, turizmu ne'e maibé iha eventu, event, event. Hanorin ba iha lokraik ka, oras lokraik ka? No, dadeer-saan. Oh, dadeer-saan. Mais ou menos oras 2 ida. Oke, wow, entaun mana jere dadeer-saan ba. Iha semestre ida. Iha semestre ida. Dadeer-saan ba tiha UNTL, depois maka sin, ba fali. Ba fali servisu. Maibé ha'u halo ne'e iha loron sábadu. Sin, ha'u halo iha loron sábadu, maibé la'ós iha loron servisu, ne'ebé aleinde servisu segunda to'o sesta iha ministériu, ya, ha'u hanorin iha UNTL. UNTL. Sin, oke, iha Ministériu Turizmu mana nia pozisaun saida? Iha, ohin ha'u esplika tiha ona hanesan International Relation Officer nian ba. Oh, oke. Sin, ida-ne'e, nia haree kona-ba sira-nia mak. Ne'e haree liu ba sasán sira ne'ebé mak ita halo relasaun, por ezemplu, expo sira iha liur. Oh, oke. Por ezemplu, expo iha Singapura atau expo hanesan iha Xina, hanesan iha Shanghai, natoon ne'ebé moor ba, haree ba atividade iha liur. La'ós de'it atende expo, maibé mós hanesan atende enkontru ruma ne'ebé maka hanesan UNWTO, hanesan World Tourism Organization, ne'ebé maka sira halo atividade, sira halo seminár ruma halo ne'e, ita husi nasaun ne'ebé maka hanesan ita hanesan keanggotaan ka, ita ne'e ita tenke ba hanesan partisipa ka join. Sira fó konvite, depois ita husi ministériu deside sé mak bele ba. Sin. Oke. I depois de husi Ministériu Turizmu mana dezafia mana nia an ba fali iha kompañia seluk, iha kompañia ne'ebé mana? Sin, depois de ha'u iha ministériu, ha'u mai fali iha GIZ, iha German Cooperation, servisu iha German Cooperation nian, iha ne'ebá mais ou menus tinan ida de'it. Tinan ida ho pozisaun saida? Ha'u iha ne'ebá, ha'u hanesan travel and event officer, sin. Ha'u halo iha ajuda sira-nian. Tanba relasiona nafatin ho ha'u-nia estudu no mós ha'u-nia background iha turizmu nian ou eventu nian. Depois de ne'e mak ha'u foin mai fali iha Embaixada Austrália. Tanba sá mak mana mai fali iha, maksudnya hale dook tu si mai nia? Ha'u hanoin la dook karik. Oh, wow. Ha'u hanoin la dook, tanba sei nafatin. Hanesan Defense Office Manager, ha'u hanoin wainhira ita iha ami atividade, ha'u fó ezemplu de'it, ami atividade hanesan ami ninia, ami iha ne'e dealing ho halo toma konta ka haree liu ba militár sira, personél sira ne'ebé mak mai, sira ne'ebé mak mai, wainhira aleinde sira halo servisu hanesan atividade ho ita ninia F-FDTL iha ne'e, ita-nia parseiru iha ne'e, sira mós halo atividade iha liur. Por ezemplu, ami sempre dala ruma iha ami-nia vizitór hanesan ema boot sira ruma ho one star ou two star ba leten, sira vizitór ne'ebé mak mai, ami sempre fó hanesan iha tempu ida ka ba haree ita-nia fatin-fatin sira turístiku. Oh, wow. Por ezemplu, iha ita-nia muzeu, ita-nia fatin istóriku, fatin natureza. Sin, hanesan Chega, ou iha fatin hala'o ou ba hanesan jogging de'it ba iha Cristo Rei, iha fatin-fatin. I kuandu barak liu ami halo sira iha tour. Por ezemplu, uluk ami lori sira ba haree coffee plantation iha Railaco, ne'ebé ne'e hanesan, por ezemplu. Jadi, la'ós de'it servisu, halo servisu de'it, wainhira sira iha tempu seluk, atividade seluk, iha spare time, ami lori sira ba. Mana sorte tebes. Ne'ebé hanesan ladún fokus de'it ba servisu, sin. Oke, aleinde mana servisu kompañia karik, mana iha kria negósiu ruma rasik? Negósiu ha'u hanoin la iha karik. Mas ha'u iha hanesan uma ne'ebé maka hanesan fó aluga, maibé ne'e la iha, la'ós barak. Hanesan ida rua de'it para bele fó ajuda, aluga ema seluk aluga. Ida-ne'e mós di'ak ona mana. Hanesan mana bele jere kona-ba iha servisu iha kompañia no mós ba iha Ida-ne'e ha'u la halo ba hanesan ha'u-nia tempu, ne'ebé ha'u hanesan fó aluga hanesan por mês, ne'ebé ha'u ladún iha tempu, sin. Ne'e aluga iha Kuluhun? Sin, iha ha'u-nia fatin, iha uma, sin, fatin uma, sin. Oke. Ida-ne'e maka mane kere, mana sorte tebes, mana nia estudu relasiona mós ho mana nia karreira. Oke, mana. Saida mak motiva mana, mezmu mana eskola iha, kontinua mestradu iha turizmu, mana nafatin servisu iha Defense Manager Office Embassy Australia? Sin, ha'u hanoin primeiru, ita-nia servisu, environment servisu, ita-nia environment servisu, ho ita-nia team, ita servisu ba, ema ne'ebé mak ita servisu ba, ne'e importante tebes, la'ós kona-ba osan. Mais ou menus ida mós área ida ita bele haree kona-ba osan nian. Maibé importante ita servisu, tanba ita la'ós servisu mesak, la'ós servisu individuál, maibé ita servisu ho ema ne'ebé mak iha dedikasaun, ema ne'ebé mak dixiplina, ne'ebé ita servisu nu'udar team, nu'udar ekipa ida. Ne'ebé tanba ida-ne'e mak ha'u servisu, ha'u hili iha ne'e servisu mana, ne'e hamutuk ho forsa sira barak. Sin, sin. Sin, forsa sira. Ida-ne'e mak ha'u-nia servisu. Oke. Mentalidade saida maka mana kria mana nia an rasik, mezmu mana servisu mós nafatin kontinua mana nia estudu mestradu iha GAT? Mentalidade saida, ha'u hanoin ita tenke enkoraja nafatin, fó motiva nafatin ita-nia an, ita tenke ser, ha'u hanesan inan ida. Oke. Bainhira ha'u iha oan foin-sa'e, oin ida-ne'e hanesan ezemplu ba sira mós. La'ós ezemplu ba ha'u-nia família, maibé karik ezemplu ba ha'u-nia komunidade, ha'u-nia sorin-sorin sira. Sorin-sorin sira. Sin, hanesan mós bainhira ita, maske ita nu'udar inan, nu'udar feen, nu'udar servisu, iha karreira, mas sin, servisu-na'in ida, ita mós tenke aprende nafatin, kontinua aprende nafatin. Ita dehan katak buat ne'ebé mak ita hatene la, buat ne'e dinamis, ya, sin. Ne'ebé ita la, sin, ita labele para de'it ne'e. Buat sira-ne'e kontinua ema halo, inventa buat oioin, ita bele haree, ne'ebé ita tenke fó nafatin, enkoraja ita-nia an nafatin. Asesu nafatin ita-nia an ba mundu ne'ebé riku informasaun. Sin, ita bele hatene buat iha social media, buat oioin de'it. Ne'ebé bainhira ita hanoin ho ita ninia be hatene ida uitoan hanesan ne'e, maibé ema balu hakat liu buat seluk. Inventa buat oioin, inova buat oioin. Wow, kapás tebes. Mana, liga ba mana nia servisu iha Embaixada Austrália ne'e, lideransa saida maka mana kria iha servisu fatin? Ha'u hanoin, ami iha servisu militár iha ierarkia. Sin, ne'ebé ha'u iha ami-nia supervisor rasik. Sira ne'ebé hanesan staf diplomata, sira iha ne'e mai posting tinan 2 ou tinan 3, bele mós to'o tinan 4, depende ba nesesidade servisu, iha ema seluk mai troka. Ne'ebé iha ne'ebá timoroan, ha'u servisu Embaixada Austrália, ne'ebé iha timoroan, ha'u mesak de'it iha ami-nia seksaun. Maibé iha ami-nia kooperasaun defeza. Ne'e hamutuk ho feto balu ka, feto mesak? Sin, iha mana ida, maibé nia husi Austrália, australiana. Oke. Sin, naran, sin. Ne'e iha ne'ebá, ne'ebé iha restu ne'e mesak mane de'it. Iha, sin, maibé ami-nia kooperasaun defeza ne'e, ami iha timoroan ne'ebé mak servisu mais ou menus 18, 19 pessoas sira. Timoroan ne'ebé mak servisu, além de militár, personél militár sira ne'ebé mak mai servisu iha ne'e. Sin. Oke. Hanesan mana nia jestaun para servisu ida-ne'e bele la'o susesu? Jestaun, sin. Ou no mós ho eskola? Ha'u hanoin balansu. Ita tenke fó balansu ba, i mós tempu, balansu entre ita-nia servisu, ita-nia atividade servisu loroloron ne'ebé maka ita hala'o, depois ita iha tempu hanesan hodi anima ho ita-nia família. Ne'e wainhira ita iha sábadu, domingu, ita bele anima ho ita-nia, ita bele spend ita-nia tempu ho ita-nia família ka ita-nia oan sira. Ida-ne'e mak ha'u hanoin ita oinsá atu bele matenek atu maneja ita-nia tempu ne'ebé mak ita iha de'it, ya. Mas entaun, ha'u bele dehan katak segunda to'o sesta ita servisu, sin, sin. Sábadu, domingu hamutuk ho família. Família. I no mós eskola iha loron ho kalan? Sin, ha'u extension iha kalan. Kalan. Sin, depois de akaba ha'u servisu, depois jam 6 ka tuku 6 ba leten, sin, prepara fali ba servisu. Ba eskola, tuku 6 to'o tuku 8. Oh my God. Oras 2 de'it, sin. Tanba ne'e extension class ne'ebé ladún bele. Ne'e hanesan mana ba ha'u hanesan wainhira hanesan iha servisu barak kole, hanesan mana bele jere. Kole, mas ne'e ita dedika an, ita mak hakarak, ita tenke fó korajen ba ita-nia an. Tenke motiva ita-nia an. Se lae ita labele halo buat ida. Wow, mana nia vizaun kapás loos. Oke, mana, aleinde ne'e mós, karik mana iha tinan iha atividade balu iha parte servisu nian? Parte servisu, ami ladún iha atividade, mas ami iha hanesan atividade desportu. Oke. Sin, hanesan ami iha liuliu hanesan jogu hanesan futsal sira-ne'e, ne'e iha entre mane feto, maibé ne'e la beibeik, maibé dala ruma, sin, dala ruma ami iha. Iha tinan ida nia laran dala ruma ami iha, ami bele kompete ka ou hanesan jogu amizade sira-ne'e, ho ami-nia parseiru hanesan iha Ministériu Defeza ou iha F-FDTL, bele F-FDTL feto ka navál ka ou, sin, ou ami embaixada, ho fali embaixada sira seluk ou grupu seluk ne'ebé mak hakarak ou sira alumni husi eskola sira ne'ebé maka iha liur, sin, dala ruma ne'e. Karik atividade fora de servisu mós iha? Atividade servisu la iha. Fora de servisu, atividade hamutuk ho kolega balu, organizasaun ruma balu, oinsá? Sin, ha'u la iha inklina, la iha inklina sa uluk iha maibé agora la iha, la iha. Oh, tanba okupadu ho. Okupadu, tempu la to'o. Dala ruma sai ba hemu kafé mak ne'e de'it, maibé la iha atividade seluk. Dala ruma sai ba hemu kafé ho kolega para bele hanesan kontaktu, sharing ba malu de'it, kleur-kleur ita la hetan malu, ne'e ita bele, ya. Oke. Oh, karik iha organizasaun iha igreja ruma, oinsá? Sin, ha'u atu dehan, ida-ne'e mak ha'u atu dehan, maibé tanba ida-ne'e karik la'ós faz parte ne'e, maibé ha'u mós hanesan iha saida, envolve mós an hanesan iha igreja, sin, iha sentru pastorál ne'ebé ami-nia parókia mak Motael ne'ebé, sin. Dala ruma ami bá iha ne'ebá, sin. Mas dala ruma de'it, la'ós, sin, la'ós loroloron atau bele mós fulan rua, tolu, haat, hanesan, sin. Entaun mana ita pauza tiha lai, depois mak ita kontinua fali ba iha segmentu tuirmai. Oke. Oke, feto potensiál sira ne'ebé namkari iha rai-laran no mós iha rai-liur nafatin hamutuk ho ha'u, ho mana Mariana da Costa iha feto iha karreira. Oke, mana, iha segmentu datoluk nian, ita sei ko'alia lai liu ba iha atividade família husi Mariana da Costa nian. Hanesan ita hotu hatene katak mana ho estadu sivíl ida ne'ebé maka single parent. Sin, loos. Antes ida-ne'e ami hakarak husu. Antes mana sei klosan, mana iha imajinasaun ida ne'ebé ka futuru, ha'u sei iha família ne'ebé ka furak, ne'ebé kapás. Maibé depois realidade ne'ebé ka mana hasoru, mana sai single parents, oinsá mana nia mentalidade hasoru iha mana nia vida moris? Ha'u shock pertama, maibé ita wainhira atu kaben, ita la espera katak ita sei husik malu, sei iha to'o dalan klaran. Maibé ne'e realidade keta ne'ebé maka akontese iha ita-nia moris, ita la hakarak ka lakohi, ita tenke enfrenta. Ne'ebé, hakarak ka lakohi, mentalidade ne'ebé mak iha, ita tenke ser forte, forsa nafatin atu hasoru moris la'o ba oin nafatin. Ne'ebé, ida-ne'e mak sempre tau iha ita-nia, liuliu ha'u iha ha'u-nia fuan, mesak, feto ida mesak, ho hasoru dezafius ka challenge ida hanesan ne'e, ne'ebé mai ha'u, ha'u tenke nafatin fiar an, se lae ha'u bele naran saida, ne'ebé ha'u tenke nafatin fiar an la'o ba oin. Oinsá ho mana nia reasaun ka ba iha presaun sosiál nian katak single parents ne'e, sin, sabat karik. Stigma, sin, stigma ida ne'ebé mak iha liuliu iha ita-nia sosiedade. Primeiru, sin, sira haree ita hanesan look down mai ita. Maibé wainhira kuandu ita haree ba ita-nia lala'ok, ita-nia atitude, i saida mak ita halo, ida-ne'e motiva ita hodi wainhira ema ko'alia mai ita, ko'alia ne'ebé ladún di'ak. Negativu? Sin, negativu ita bele hatete, liuliu la'ós de'it ema, i ha'u bele hatete husi família laran, depois sai ba komunidade, ita-nia viziñu sira, primeiru, sin, sira bele. Maibé ne'e la to'o tinan barak, karik tinan ida rua. Importante mak ne'e ita-nia an. Ita-nia an ne'e mak ita tenke ser oinsá, Independente. Sin, independente, oinsá ita lori la'o nafatin hodi hasoru moris ne'e. Kuandu ita moris tuir fali ema seluk ninia ko'alia, oinsá ita-nia Seperti moris, karik ema dehan, ita moris labele tuir ema nia ko'alia. Tanba se ita tuir ema nia ko'alia, entaun ema bulanti fali ita-nia vida. Moris, sin, loos. Ami mós hakarak hatene mana nia família, entaun mana daudaun iha oan na'in hira? Sin, ha'u iha oan na'in rua, mane ida, naran Mário, i nia agora tinan 21 anos, i oan feto ida, naran Virna. Mário ne'e agora eskola daudaun iha UNTL, foti Community Development ou Dezenvolvimentu Komunitáriu, iha Fakuldade Sosiál Polítika. Ha'u-nia oan feto agora SMA kelas 3 hela iha Paulo VI. Wow, sira boot daudaun ona. Sin, sin. Joven. Mana, oinsá mana bele fahe mana nia tempu para balansu entre karreira i no mós ba família. Ou tempu ba família no mós? Sin. Tanba ami família ki'ik, maske ha'u iha mãe sira, iha mós. Ha'u, wainhira ha'u husik malu tinan barak nia laran, bele hatete 17, 18 tahun ona, ha'u tenke independente, oinsá atu maneja ou oinsá atu jere ha'u-nia família ne'e, liuliu ha'u-nia oan sira. Tanba afetu la'ós ba ha'u de'it, maibé liuliu ba ha'u-nia oan sira. Oinsá sira-nia dezenvolve mentalidade, sira psikolojia, sira-nia perkembangan ka dezenvolve sira-nia an, liuliu estudu, sosiedade. Sin, sosiedade. Oinsá ha'u atu maneja ida-ne'e, nu'udar inan, ha'u agradese tebes ha'u iha fiar katóliku. Tanba ne'e, wainhira ita labele hanesan curhat ka, ou buat barak ne'ebé mak ita ko'alia, ema seluk labele komprende, ita só bele komprende, ita só bele iha ita-nia Na'i Jesus. Ha'u fiar katóliku, ita sempre ko'alia ho ita-nia fiar ne'ebé mak ita iha. Ho ida-ne'e mak hanesan fó forsa, forsa, fó korajen, espíritu, espíritu ne'ebé mak ita iha. La'ós de'it ko'alia kona-ba ai-han ka, ko'alia kona-ba ne'e, maibé ita mós tenke ser enxe ita-nia moris, ita-nia vida ne'e, wainhira ita enfrenta difikuldade sira hanesan ne'e, só Maromak mak ita bele hamriik nafatin. Família mós, inan-aman bele suporta morál, maibé importante ita tenke fiar, fé metin, hodi oinsá ita bele jere ka ita bele lori ita-nia oan ne'ebé maka Maromak titipkan hela mai ita ne'e, ita labele naran sira, maibé oinsá lori sira ba oin. Atu lori sira ne'e iha tempu weekend ka? Sin, la'ós weekend de'it. Ha'u hanoin kalan mós, wainhira fila servisu, ita bele, komunikasaun tenke ser iha, maske ita iha telefone ou WhatsApp ka ou mensajen, agora iha ne'ebé, halo saida, mak hanesan ne'e. I dala ruma ita iha tempu han hamutuk, liuliu kalan, ita bele hasoru malu hanusá, Virna ó-nia eskola hanusá, dada lia hanesan ne'e, ou dala ruma video call, agora ke ema ko'alia posisi. Posisi agora iha ne'ebé. Ida-ne'e. Dala ruma, ita la dehan ba sira, sira mak husu fali, amá, posisi iha ne'ebé. Hanesan ne'e. Tapi hanesan sira maka hanesan husu fali mai ita. Komunikasaun importante. Liga ba mana ne'ebé ke gosta traveling, karik atividade ruma traveling ho oan sira? Oh, sin, sin, ho oan. Ho oan dala ruma ami uluk hanesan seidauk be naran sira, ami biasa bá Bali hamutuk. Sin, ami bá Bali hamutuk, bá Jakarta, bá la'o la'ós tanba dehan hanesan hakarak spend tempu ho sira, maibé mós bá vizita familiár. Hanesan ami-nia família mós balu iha Indonézia ne'ebá. Ne'ebé ami sempre, wainhira sira la eskola, la'ós tempu eskola, sin. Tempu eskola la bá. Tempu eskola iha ne'e, sin. Sin, dezanima la'o, tuur de'it ba tasi-ibun, ne'e importante weekend. La'ós bá de'it, maibé iha rai-laran hanesan ne'e. Oke. Oinsá mana nia maneira edukativa ba oan sira, mezmu ho mana nia status ne'ebé maka single parents la'ós para atu fó fali limitasaun oinsá ita atu, oinsá atu haree, grow, sá, fó ita-nia oan ka, ou oinsá haree ita-nia oan, ita-nia status la fó. Karik ema seluk bele haree ida-ne'e ba importánsia, maibé oinsá mak ita jere ne'e mak importánsia. Ita jere ita-nia oan sira-nia perkembangan ne'e mak importánsia. Importante mak ne'e, oinsá mak ita bele, sá, lori sira nafatin, akompaña sira ho sira-nia perkembangan, ha'u fiar katak ha'u-nia oan sira-nia komprensaun ne'ebé mak aas, hodi oinsá sira bele la'o, karik iha naran saida, sira la ko'alia influénsia sira, sira-nia estudu, ya, estudu karik iha kolega, iha eskola sira ne'ebé mak iha. Maibé ha'u fiar katak sira ladún iha, sira hanesan labarik sira baibain mós, ne'ebé mak bele, naran saida, bele ko'alia ho sira-nia inan-aman, ho sira-nia kolega. Mas hakarak halo hanesan oan ne'e, mai ita ne'e hanesan kolega, halo relasaun kolega, amizade hanesan. La'ós de'it entre hanesan inan-aman, maibé tenke ser hanesan mós kolega ba, Biin. Biin ba oan sira. Sin. Aleinde ne'e, tanba ohin tan mana mensiona mai ha'u katak mana mós inklina iha parte igreja nian. Sin, karik sin. Mana mós eduka espíritu ba oan sira? Sin, mai ha'u ne'e importante ba labarik sira, liuliu sira foin hahú, foin boot ne'e importante. Ha'u la'ós dehan ha'u mak hatene iha ne'e, maibé ha'u fiar katak wainhira kuandu ita iha difikuldade ne'ebé mak ita hasoru, wainhira ita iha ita-nia prinsípiu ka, ita-nia sadere hun ida iha Bíblia ka, ita-nia hanorin, liuliu, tanba ha'u katóliku, ha'u ko'alia nu'udar katóliku. Ne'e importante tebes, wainhira ita hasoru problema, problema saida de'it iha moris ne'e. Konforme ema ida-idak sei la hanesan. Sin. Ne'e wainhira kuandu ita iha pegangan ka, ita iha prinsípiu ne'ebé mak ita kaer, ita sei la fasil hanesan atu monu iha lasu ka, ou ema trapping ka, ema nia jebakan sira ne'ebé mak karik negativu, entre aspas negativu, ne'ebé mak ladún di'ak ba ita-nia, atu dezenvolve ita-nia an ba oin. Nah, ne'e tanba ne'e, iha fiar ne'e tenke ser importante. Mana sempre kuda Bíblia ba sira? Sin, sin, ne'e importante. Bíblia, reza, importante, sin. Tanba wainhira ita ko'alia ho ema dala ruma, iha parte iha oin ne'e bele ko'alia di'ak, maibé kotuk dala ruma ida ladún mós di'ak, sin. Oke. Aleinde ne'e, tanba mana mós eskola kona-ba turizmu, edukasaun turizmu saida mana kria ba oan sira? Oan sira ne'e, ha'u pasa tanba sira mós gosta viajen, sira gosta la'o, ne'e ha'u hanoin ne'e, iya. Depois oan sira mós gosta múzika, sin. Kuda ai-horis mós sira iha vídeo, iha kona-ba environment nian, iya. Sira ho sira-nia tiun halo vídeo ida, ai-horis ka, ba environment mundiál, loron mundiál environment nian, sin, ya, sin. Ne'e mós iha, i sira mós gosta viajen, aprende kona-ba ema nia ko'alia, kultura, sin. Tanba ne'e sira istória, sira mós gosta toka, gosta toka. Dala ruma fó, sá, lori sira ba kursu iha Taibesi ne'e, bolu sá, sin, ne'ebé sira hatene. Hanesan introdús ba sira, sira mak sira gosta, entaun sira hela ida-ne'e, kuandu seluk sira la gosta, sira bele esplora fali seluk. Maibé nafatin suporta. Sin, nafatin suporta. Ba buat ne'ebé maka di'ak ita tenke suporta. Por ezemplu, ha'u-nia oan-mane nia gosta hakerek istória. Hatama ba iha, naran saida, Lafaek sira-ne'e, nia gosta tuir revista Lafaek. Sin, ne'e. Nia gosta, nia halo ida-ne'e. Nia gosta hakerek. Nia nonook, ema ida-idak kan ho ninia karakter la hanesan. Balu moedór, maibé gosta hakerek. Balu gosta ko'alia barak, maibé la halo buat ida. Ne'e mós ida. Ida mós. Sin. Oke, mana. Atu termina ita dada lia, mana bele fó advice ba ita-nia feto potensiál sira seluk, ne'ebé ke susesu iha karreira no família, mezmu ho ita-nia status ne'ebé ke single. Sin, ha'u-nia advice, ha'u hanesan share de'it saida mak ha'u esperiénsia ne'ebé mak iha, mai ita katak wainhira ita iha situasaun saida de'it mak ita-nia akontese mai ita, ita labele give up, dezanima ita-nia an, maibé ita tenke ser fó korajen nafatin ita-nia an, hodi ita bele nafatin la'o ba oin, saida mak ita-nia mehi, ita tenke atinje. Ida-ne'e de'it. Ami agradese tebes ba mana nia disponibilidade hodi mai preenxe iha programa Feto iha Karreira. No ha'u feto ida ha'u apresia tebes ba mana tanba single parents ne'e, hanesan karik ita sai inan no mós aman dala ida ba ita-nia oan sira. Tanba mana sai inan aman dala ida, mana jere ho di'ak, mana susesu nafatin ba mana nia karreira no mós mana nia família. Obrigada barak. Oke, ba maluk feto potensiál sira ne'ebé namkari iha rai-laran no mós rai-liur. Husi edisaun ohin nian ha'u hakarak konklui katak ita labele halo komparasaun katak ita tenke ser hanesan ho ema seluk. Maibé feto potensiál, feto ne'ebé ke bonita, feto ne'ebé ke fiar an ho nia an, no apresia nafatin ho nia an. Hodi fó valoriza nafatin nia an, no mós sai ezemplu di'ak ba nia família, no mós karreira, no mós iha ba ema hotu. I no mós hakarak dehan tan katak feto potensiál labele limita nia an ho saida maka dezafiu sira maka nia iha, maibé brani, firme, hodi la'o ba oin, hodi hatudu ba mundu katak ita Timor mós bele. Sin, ita mós bele. Ami espera katak edisaun ohin ne'e bele fó motivasaun no inspirasaun ba feto maluk potensiál sira iha rai-laran no mós rai-liur. I ida-ne'e maka Nining Noronha, ha'u-nia dada lia hamutuk ho mana Mariana da Costa. I ita sei hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai ho ita-nia feto potensiál sira seluk ne'ebé ke sei nafatin fó inspirasaun no motivasaun ba mundu tomak. Adeus. Adeus.